Nyob zoo na, hnub no ib lub tsheb ntev ntev los lem peb mas lem nyuaj tas tas li na. Tsheb no mas ntev tas tas li, lem nyuaj tas tas li na. Peb tsis tau pom lub tsheb, peb tuaj saib coob tas tas na. Lem yuav tas tas thiab lem ntev tas tas li na. Ntxhais tua koj lub nees me ntxhais. Me paj huab pais tua koj lub nees kuv thaij nees tso. Na tua koj lub nees na. Tua, tua, tua. Lem tsis tau. Lub ntev dhau heev. Txaus ntshai kawg na. Yog lem nyuaj tas tas li os. Tsis laib li. Ntshai phom vim ces tsis tau luag mus ze pem lawv na. Nyob puag nram no xwb na, nyob puag nram no xwb. Tus cav nrov loj tas tas li na. Tus cav nrov loj tas tas li os. Tsis laib mus. Tsis laib li lauj, tsis laib li lauj. Qhov pem kuj dav kawg thiab hos, tab sis cas lub tsheb pem yuav lem nyuaj tag npaum li. Peb cov tsheb loj ntawm yeej, yog tsis laib li ces ua siab los mus xwb lauj. Tsis laib ces ua siab los mus xwb na. Lem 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 tsis tau ces ua siab los mus xwb na. Lub tsheb loj ntag, lem tsis tau li na. Lem nyuaj tas tas li. Tus txawv, lub dab mus ib qho, taub hau mus ib qho lawm. Txaus ntshai luaj. Lem nyuaj tas tas li, me mos txhob khawm khawm me, me mos tsis khawm khawm me. Me yuav thaij lub tsheb koj saib. Tsis ntau ntau me na, tso me na. Lub tsheb ntev ntev os. Cov tsheb ntev no mas lem nyuaj tas tas. Cov tsheb no cov tsheb tim Nab Nyuas no, cov tsheb thauj kub ntev tim Nab Nyuas na. Yuav tsis tau li os. Thib no nyob yuav laib lauj. Sov li as, lub tsheb ntawd cas lem tsis tau li. Lem ntev tiag tiag li na, ntshe twb yuav muaj ib xuab moos no na. Lem tsis tau li na. Thib no laib kiag lauj. Laib kiag lauj, laib kiag lauj. Lub tsheb loj ntawd mas lem nyuaj tas tas li, yuav nws tuaj cov pab xoom dab tsi. Peb ntshai COVID ces peb yeej tsis mus pem lawv li na. Tsis tau li thiab. Tsawg lwm los tsis tau li, yuav ua cas no mas lub tsheb ntawd na. Hnub no yog hnub uas peb xeev kheem Xais Xum Npum no muaj kab mob yog 21 leeg lawm na. Peb ntshai heev li na, peb tsis tau luag mus pem lawv li na. Ces peb nyob deb deb puag nram no thaij xwb na. Los, lub tsheb pem mas lem nyuaj tiag tas. Tsis laib li ne. Lem mus lem los, lem mus lem los, lem li cas los lem tsis tau li. Lem tau lawm. Lem mas lem nyuaj tiag tas, lub tsheb ntev. Ub, cov tsheb ntawd cas lem nyuaj tag ib sim neej no. Pais lawm. Lem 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 tau kiag ces mus lawm. Mus lawm na, mas sib ntsib dua na. Ib tsoom me phooj ywg, hnub no mas peb ntshai COVID na. Peb ntshai COVID ces peb nyob puag tim peb tsev no xwb na. Peb nyob puag tim peb tsev no ces peb xav nrua phoo rau peb lub rooj vag no tib si na. Peb xav nrua phoo rau peb lub rooj vag no tib si ces peb kaw rooj vag zoo peb tsis tawm mus qhov twg li na, peb ntshai dhau lawm na.